Alléluia. Gloire à Dieu. Alléluia. Na nɔvinyewo katã le to dzi le egbe ƒe ŋkekea hã me. Eye mexɔe se be miawo hã mifɔ nyuie le Aƒetɔ la me. Enye dzidzɔ gã aɖe na nye kpli wò be gaƒoƒo ya me la, míegale Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ekpɔkplɔ te, le eƒe gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe kpɔkplɔ te, ale be yeƒe gbɔgbɔ kɔkɔea negatsɔ enya siwo dze na mí le egbe ƒe ŋkekea me hã be míate ŋu akpɔ gbɔgbɔ ƒe nuɖuɖu ke dze na mí gbe sia gbe le Aƒetɔa ƒe lɔlɔ̃nu nu. Aleluya. Míakafu Mawu ɖe esia ta. Míanɔ akpe dam na Aƒetɔ gbe sia gbe si ke wòwɔ elabe egblɔ be yewɔ nuwo katã nyuie eye yeyra wo hã. Eya ta wò ke le to dzi gaƒoƒo ya me la, nya be enu sia nu si ke le ƒo xlã wò la, enye Mawu ƒe nuwɔwɔ eye Mawu wɔ wo nyuie eye wòyra wo katã. Eye wò ŋutɔ ametia katã la, Mawu wɔ wò nyuie eye yra wò. Vɔ leke la wò ate kpɔ yayra siawo? Edze be ala tsɔ ɖokuiwò na Mawu ya le blibodede me ale be ŋugbe kple atam kee Mawu ka ɖe wò ke nye eƒe nuwɔwɔ ƒe agbe ŋu la be nàte ŋu va eme nɔ le agbewò me. Aleluya. Vɔ leke míate ŋu awɔ atrɔ zi Mawu tɔwo? Eye míawo katã míenyae be edze be míatrɔ le míaƒe dziwo me, míatrɔ le míaƒe enuvɔ̃wo me, míagbe nu le míaƒe nuvɔ̃wo gbɔ, ale be míatrɔ zi dzadzɛnyenye ƒe ame. Eye leke míawɔ hafi atrɔtrɔ zi dzadzɛnyenye ƒe ame o ne mímese nya o? Egbea ame geɖewo yina ɖe gbedoɖaƒe eye wonɔa gbe dom ɖa ne Mawu. Biabia se nye be ɖe ame siwo le gbedoɖaƒe yim ɖe wokpɔ ɖeɖe gbagbeagbea alo ɖeko wose be wole gbe dogbe ɖa le afi ya alo wole nukunu wɔgbe le afi ya ta nye hã mayia? Biabiae nye siawo. Elabe Biblia gblɔ na mí nyuie bena Mawu mesia enuvɔ̃wɔlawo ƒe gbedodoɖa o. Ke nenye be ame ɖe trɔ le eƒe dzi me eye wòtrɔ zi Mawu tɔ eye Mawu wɔ trɔ zi eyama tɔ la, eya ko ƒe gbedodoɖa Mawu sena. Ke biabiae nye be mía ame siwo katã yina, mía ame siwo katã yina ɖe gbedoɖaƒe gbe sia gbe ɖe, ɖe mitrɔ le miaƒe dziwo mea? Elabe dzimetɔtrɔe nye enu gbãtɔ keke nye afɔɖeɖe gbãtɔ kee amegbetɔ ke trɔ zi Mawu tɔ la ye wòwɔna gbagbeagba hafi atɔtrɔ zi Mawu tɔ. Aleluya. Eya tae míanye esia be agbalẽ si ke nye Yohanes ƒe agbalẽ tame 8 kpukpui 35 gblɔ na mí bena, Míenyae nyuie ɖe bena nu sia medi be nànyae ya, nɔvi. Ne míexlẽ le français gblɔ be nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs. Nous savons ceci bien sûr. Mínya enya sia nyuie ɖe. Nous savons gɔme be mínya que Dieu n'exauce pas point. La Bible dit point les pécheurs. Mawu meɖoa to nuvɔ̃wɔlawo kura o. Praise the Lord. Nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs. Mais si quelqu'un honore et fait sa volonté, c'est celui-là qui les exauce. Alléluia. Praise the Lord. Biblia gbɔgbɔ na mi le Yohanes ƒe agbalẽ tame 8 kpukpui 35 me be ɖe míenye nɔvinyewo hã nye bena Mawu meɖoa to enuvɔ̃wɔlawo ƒe gbedodoɖa kura o. Ke ne be amea trɔ ɖe eƒe dzi me eye wòtrɔ zi Mawu tɔ la, eya ma koe Mawu la tɔ ɖo to. Enya si ke metsɔ va nɔ le gaƒoƒo ya le gbɔgbɔ ƒe nya nu enye be edze be nàtrɔ le wò dzi me. Yeƒe gbeƒãe ɖe míawo míle. Eye leke Mawu ƒe eha ke mee Mawu la kpɔ yeƒe ame dzɔdzɔewo le la, eha ma tu mí le ɖo. Eya ta hafi wò hã nàge ɖe ame dzɔdzɔewo me la, edze be nàtrɔ le wò dzi me hafi atɔ ge ɖe ame dzɔdzɔewo ƒe ha me. Ele be Biblia gblɔ na mí nyuie be ame ame vɔ̃ɖi wotɔ nɔ ame dzɔdzɔewo ƒe ha me o. Eye nenema ke míexlẽe le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tame ene tso kpukpui gbã va yi ɖe kpukpui amadea be eye mi eye fi si míanya gbɔgbɔ si ke nye nyateƒe ƒe gbɔgbɔ kple gbɔgbɔ si ke nye vɔ̃ɖi gbɔgbɔ. Nenye be axlẽ Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ etame ne kpukpui amadea le akpɔe le afi ma. Be mínya ee míate ŋu nya gbɔgbɔ ke nye tso Mawu gbɔ kple ke metso Mawu gbɔ o. Gake mínya ame siwo nye Kristotɔ kple ame siwo menye Kristotɔ le ema. Vɔ egbe la, mi mebiana ta se o eye mi gblɔ be mi wole gbedodoɖa ƒe eƒuƒoƒe yim wole organise wowɔ organise na gbedodoɖa le afi geɖewo eye wokpe amewo be woneva gbedoɖaƒe. Biabia nye be ɖe wò ke le gbedoɖaƒea yi ɖe ɖe ewò etrɔ le dzimea? Eye atɔ ka ɖi be ne yi gbedoɖaƒea ɖe Mawu la se eƒe gbedodoɖa? Nu ya le vevie na mí ya. Eya tae mímanye gbedoɖaƒeyilawo vɔ eye míayi vɔ eye mímaxɔ nu tso Mawu gbɔ o. Elabe Mawu gblɔe na mí le Yesu Kristo gblɔe na mí le eƒe nya me nyuie ɖe le Yohanes ƒe agbalẽ eta wuiene kpukpui tɔ wuietɔ̃ bena nu sia nu si ke mílɔ̃na biana le eƒe ŋkɔ dzi la, ye lae la wɔe na mí. Na Fofoa ƒe ŋutikɔkɔe to Via me. Yesu Kristo klia eye eme kɔ na mí bena ebe nu sia nu si ke míawo mílɔ̃ bia le yeƒe ŋkɔa dzi, ye lae la wɔe na mí na Fofoa ƒe ŋutikɔkɔe to Via me. Amen. Ke ame kawoe tɔ ŋu dona gbe ya tɔgbi ɖi ɖa kple kakaɖedzi bena ɖe Mawu atɔ se woƒe gbedodoɖawo? Woanye ame siwo trɔ le woƒe dzi me eye wotrɔ zi Kristotɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Woawoe Mawu ɖoa to. Elabe nya si ke míse la, eyae klɔa mía ŋuti. Eya tae Yesu gblɔ le Yohane ƒe agbalẽ, Aleluya, ta wuiatɔ̃ kpukpui ametɔ̃ me bena, Vous êtes déjà purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Cela veut dire que si tu reçois la parole que nous annonçons maintenant, la parole que Jésus nous a annoncée, si tu reçois cette parole-là, tu es pur, tu es devenu un homme sanctifié. Parce que c'est Dieu qui sanctifie. Ce n'est pas nous qui nous sanctifions, c'est Dieu qui nous sanctifie par sa parole. Alors si tu reçois la parole de Dieu, qui est la parole de sanctification, c'est cette parole-là qui te sanctifie. Et tu deviens pur. Et tu deviens enfant de Dieu. Alléluia. C'est ce que la Bible dit. Si tu connais la vérité, c'est là que cette vérité qui est la parole de Dieu t'affranchira. Et si le Fils de Dieu qui est Jésus-Christ lui-même t'affranchit, tu serais réellement libre. Alors quand tu es libre, tu peux prier l'éternel Dieu. Tu peux prier le Seigneur et le Seigneur peut t'écouter maintenant. C'est ce qu'on appelle la bonne nouvelle. Ce n'est pas appeler les gens à venir ou aller à la réunion de prière sans que ces gens-là ne sont pas repentis. Menye be nàkplɔ amewo ɖe gbedoɖaƒe hoo, vɔ ameawo mekpɔ ɖeɖe o, alo ameawo megbɔ xɔ gbɔ gadzi haɖe o. Akplɔe ɖe gbedoɖaƒe la, ke woƒe ga vivi ko tsɔ va la, woadzɔe na wo ya vɔa, woawo ya la, wogale woƒe nuvɔ̃ me kokoko. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, edze be míakɔɖi nu ɖewo kaba bena mígakpɔtɔ anɔ fu mía nɔviwo eye míanɔ wo yɔm ɖe gbedoɖaƒe, anɔ yɔm nɔ bɔbɔm vɔa womakpɔ ɖeɖe o. Ɖeɖekpɔkpɔ tae woyɔ mí ɖo. Eya ta Kristo va ku ɖe míaƒe nu vɔ̃ ta ɖo. Ta nenye be woyɔ abe gbetakpɔla ene la, tsɔ gbetakpɔnya tsɔ yi ne dukɔa. Aleluya. Be dukɔa nakpɔ ɖeɖe to gbetakpɔla nya, enya, enya ya me. To Mawu ƒe nya me. Ele be Mawu ƒe nya me eye wòame kɔkɔe. Mawue wɔa mí kɔkɔe, menye mía ŋutɔ ƒe agbagbadzedzee wɔa mí kɔkɔe o. Mawue wɔa mí kɔkɔe, nɔvinyewo. Eya ta medi be nàse egɔme nam bena Mawu mesia nuvɔ̃wɔla ƒe gbedodoɖa o, ame dzɔdzɔewo ƒe gbedodoɖa. Ye ame ka la gblɔ? Ame la gblɔ be, Leke míatɔ míanɔ dzɔdzɔe ɖe mahã? Yesu me wonɔa dzɔdzɔe ɖe le. Ye trɔ dzi me, etsɔ wò agbe na Yesu Kristo la, awɔ ame dzɔdzɔe mavɔmavɔtɔa. Eye nado gbe ɖa nɛ la, kakaɖedzi nanɔ asiwò. Abe aleke Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta matɔ kpukpui wuiene xeyi ɖe wuiatɔ̃a me. Aleluya. Be dzideƒo le mía si. Bena ne mi be mía mi do gbe ɖa na Aƒetɔ la aɖo to mí. Eye ne mía nya be eɖo ato mí la, ke egɔme ye bena nu siwo mi bia la, míaxɔe tso gbɔ. Praise the Lord. Alléluia. C'est ce que la parole a dit. Nous avons cette confiance en lui que si nous prions ou nous demandons quelque chose en son nom, il va nous les pourvoir. Et si nous savons que il nous écoute, alors nous avons cette ferme assurance que Dieu va, nous allons recevoir ce que nous avons demandé. Puis, les gens demandent aujourd'hui et ne reçoivent jamais. Mais ils continuent d'aller à la session de prière. Pourquoi faire? Il faut que tu te repens d'abord. Enye be nàtrɔ dzi me gbagbiagba. Menye no la, ala nɔ ƒuƒoƒo ma yi gbe ala nɔ ƒuƒoƒo ma me yi. Woanɔ gadzɔ le asiwò vɔ la, makpɔ solution na wò wo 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 kuxiwo kpɔ gbeɖegbeɖe o. Ame si ke trɔ zi ame ɖe ƒe vi la, eya ame ma kpɔ ɖe eƒe nya gbɔ nɛ. Aƒetɔ Yesu be nàtrɔ zi ye tɔ egbe ne yeakpɔ wò nya gbɔ nɔ. Ne nàtrɔ zi yayratɔ ke ye ƒe ŋugbe do ɖe eƒe agbe ŋuti le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míagava yi dzi le akpa bubuwo me ne nugɔmeɖeɖe geɖewo. Mawu neyra wò bena egbe la nàtrɔ zi Kristotɔ ne nado gbe ɖa ne Kristo la, ase woƒe gbedodoɖa, elabe medana le akpa o. Nuteƒewɔlae nye. Ne nya si ke wògblɔ la, ewɔnɛ ɖe edzi pɛpɛpɛ le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò. Kpɔ kɔe neɖe egɔme na wò nagase egɔme wu le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Ese nɔviwò Yesu nyo. Woyra wò Mawu lolo, avuadziɖula le Kristo me tso True Forgiveness Mission, Australia, na togoviwo katã le edu ɖekpekpe me. Na woƒe ɖeɖekpɔkpɔ ta ye woyɔ mi ɖo. Yesu neyra mi geɖe. Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi ye nye sia. Mawu ƒe nya nenɔ kpli wò eye nàtrɔ zi ame dzɔdzɔe le Mawu me eye nàdo gbe ɖa na Aƒetɔ nese wò gbedodoɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.